A hnu zong an zoh ṭhan te lai ca mipi nih van an thathaw deuhnak dingah. Tulio ah a hot ngai tiah kan chim lai cu email siseh Facebook te hna zongah an i ceih ngaimi cu atu ah kan Chin party chungah ai cu dingmi MP ai cu dingmi tampi an um. Cun party tik tikah khan USD, USDP party zong ai cu dingmi an um. A bikin tulio ah kan Chinmi nih kan bochan ngaimi Dr. Hmuh Thang le ka hin Dr. Sui Hing zong kha USDP na cu lai ti kha a van thang. Kha tikah minung tampi kan ceihmi ne kan an elmi cu tu ah hin cun party nakin kan ram ca ṭuan kho taktak dingmi a fitmi kan herh ti kha chimmi an um. A ṭhen nih hi USDP party cu ralkap party pe si ko cu hi hna zeidah kan pek hna lai ti kha bia tam ngai tikah hika tuzan ah kan speaker pa ka hal hlan ah hika audience chungin zeitin nan hmuh ning timi kha tawinak in kan hal tuah hna lai. Tu ah hin atu Kawlram election um dingmi ah hin a fim a thiammi a fitmi cu maw biapi ko zei party an cuh theng si loin kan ram ah a fim a thiammi ai cuhmi cu amah pa kan pek ding si ko kan ti lai maw? Kan Chin party te bak i cu hna selaw cuticun kan Chin ah kan Chin ram chungin Chin party tling hna selaw ti kha dah kan Chin party an tlin thawng zeidah um lai maw timi kha biahal kan duh hna. Cu kong ah mipi lei in chim a duhmi nan um maw? Hika kan speaker ka sawm hlan ah cu kong ah si ahcun ka hin Pulian Cin angun pa ruahnak kan van hal lai. Ka min cu Lian Cin ka si i atu i caan tlaitu pa i a halmi bia kha politic ah mipi maw a biapi party maw ti si deuh ruat i le zia hruaitu a biapi lo timi cu vawlei cungah um thiam hnga maw? Hruaitu number one khua khuate khuat pakhat ah khuabawi a fim ahcun cu khua cu ṭhang ko cu ta. Zophei ka si i Zophei tlang tampi mi hmawng tlang cu a hnu bik in phaiphan a ra i Pu Zakhar a fim tuk caah hmawng tlang cu Hriphi te hna Khuabung te hna Aibur lei tak zong te hna a lonh dih ko. Hruaitu a biapi lo timi bia cu thimmi ah a chim chim a biapi bik number one. Aung San Suu Kyi an zumh caah NLD an kal. Obama an zumh caah Democratic me an pek. Minung a zi ci lo timi bia cu a chim chim awk ka rak si lo. Minung man kan khat cio lo. Keimah hi rak ka thim law Naypyidaw kal ning law zei dah si la a zoh hmanh in ka zoh la lo hi pa hi. Min nei cia mi pa a kal a si a ho si ti an ti. Cucu hrial awk ṭha lo. Natural law si. Natural law kha a si lo timi cu Pathian bia lo mi si. Cacun kan minung a biapi taktak number one. Number two ah party te party biapi ṭhiamṭhiam. Party biapi. Ziah tiah cun democracy kan ti, federal kan ti. Democracy ram ah party a fami cu ngah lo cu teh. US an party 90 rak um a fa tete. An tlau lengmang le 28 lawng an tang. Atu zong an um rih ko. Party a nganmi cozah an si ko. Republican Democrat lawng si ko. Atu Kawlram ah party 86 paruk nan ti 88 nan ti an tlau dih te ko lai. Party ngan pahnih lawng tang lai. Lairam ah party pahra nan ngei nan tlau thluahmah te lai. Pathum ma tang te lai pahnih maw. A ruang cu Laimi hna nih party kan phuai ma hi association bantuk kan kal viar cang. HBA hei ti bantuk, TABC hei ti bantuk, Zomi hei ti bantuk a si i politic kan kal ning cu a khi nih chuak si cang. Ngakchia len ti kan lo ca ngaihchia tak si. Atu ah party pahra nan um tikah a zeitin hmanh in cozah nan si kho lo. Kan ngaihchia. Kan hnu le election ah seat 24 nan ngei. Ralkap nih paruk an tlaih. CNP nih panga an tlaih, CPP nih panga an tlaih, ethnic national pawl nih pakhat an tlaih, USDP nih pasarih an tlaih. Na tlau ko. Atu ah ka question cu. Party biapi tuk caah nan party kha zeihmanh cawl kho ti le aho he negotiate nan tuah. USDP he nan tuai lai maw? Asiloah CPP he nan tuai la maw? CPP le CNB, CNPP nan tuai kho la lo ti ka ruah. Nan si lengmang ko. Kan nan theih ko hna. Nan vuak lo lawng si. A pakhat hmanh upat awk nan tlak ti lo. Nan chim an na kaluk nan chim na Laimi cu miphun kan daw kan ti kan ti kan ka lawng te. CNPP zong nan dawt, CPP zong nan dawt, Mara zong nan dawt, nan dawt viar. Result cu zero si ko. Mah ca cun a biapi mi cu party a biapi, minung biapi, a pahnih biapi. Kan Lairam ah demo USDP zong Lai party si ko. Pi Thawng Su party si. NLD zong Pi Thawng Su party si. Mah nih khin lairel la lo. Federal hi mah nih khin lairel lo. Federal lairel mi cu atu na chimmi ka si. An kan ṭih caan te. Ṭih awk dirhmun kan si ahcun federal kan pek lai. Mah kha na bia kha kan duhmi si. Independent khawh in democracy ah kan pala nih an fight, an fight, an fight, an fight record tampi um ko. Nausung tawng ci si sin tiang an an ting. An ting ca an federal kan ti an ti tuk caah ralkap nih an tlaih sawm kum sawm chung. Upadi an ser. Nan tuah kho maw? Tuah kho hlah. 2008 upadi cu pakhat hmanh nan tuah kho lo. 25% AAC sen tiah tiah nan thui ko hna Kawl ralkap nih. MP nan cu zongah nan lu zongah an thui ṭhiamṭhiam hna lai. A zeihmanh um lo. E no sung political dialogue long long tang mi si. Mah an kan ṭihnak si. Cu political dialogue kha support pe u. CNA pawl support pe hna u. Cu lo cu ṭih awk na ngei lo te MP cu an ṭih hna lo cu. MP la mo so ka le ni pi do vak le zakian te a pian do mala an ti hna an ti. Pian do mala be ro pian le te tlem te na kha ha ta an tuah hna. Ka chim duhmi cu ka bia sau deuh. Minung zong biapi, party zong biapi. Cun Laimi nih Laimi thengmang kan tum lai i federal kan hmu la ti a ngah lo. Ṭihnak dirhmun si khawh lawng si. Ṭihnak dirhmun kan dir khawh in kan det khawh hna lawng a kal ding si. Atu ah Tengsin a fim. A fim tuk Tengsin. A fim tuk. Mah bantuk min Pathian a thlak. Tlangcung min a si khu ding si ma kha. Amah chan ah thil a cang lo zo u. No that 50 years we cannot wait another 60 years. Mah kha golden opportunity na ngei. Ka bia sau rua. Abai ka bia ka le Kha.